ezimnandi kakhulu umjikelo wokugqibela neplay double play yethu yokugqibela iphange 10-5 lixesha loba ke sincokole nondwendwe lethu ngalo ke usuku lwanamhlanje. Captain, mandikubulise ndikwamkele kwi-afternoon drive, kunjani namhlanje? Enkosi msasazi, mandizibulisele kubaphulaphuli bevukani community radio, ndizibulisele kakhulu nakuwe msasazi. Nkosi kakhulu. Namhlanje ke sithi ke masikrwece ke ukwenzela uba ufundise abantu nabaphulaphuli xa umuntu ebanjwa athini amalungelo womntu lowo kanti ithini iprocedure okanye inkqubo yokubanjwa komntu. Iyabonakala nakumakhasi onxibelelwano le nto ke into yokokuba bayakhala abantu ngendlela abantu ababanjwa ngayo, abanye ke benziwa ke kungaqondi. Yile nto ke namhlanje sikucela into yokokuba uzofundisa. Masiqale nje ekuyeni emntwini eyobanjwa nokokuba wenze ntoni na, ithini iprocedure? Enkosi msasazi, okubalulekileyo into yokokubana xa umntu kusithiwa uyabanjwa, okokuqala usathwa ngumntu otyholwayo. Masiqale kuloo ndawo ngesityholo eso. Ekubalulekileyo ke into yokokubana umntu lo utyholwayo okanye uzowubanjwa makakhoophareyithe kuqala, laa nto yokuthi kubekho intsebenziswano phakathi kwamapolisa naye. Phambi koba ubanjwe ke uyawafundelwa ke amalungelo akho, into yobana phantsi kwesityholo esithi ngoku uyabanjwa unelungelo awachazelwe onke amalungelo akhe anokuba awenze. Unelungelo lokubana uzifunele igqwetha zonke ezo zinto ezo, kodwa phambi koba ubanjwe uyaqale uxelelwe ngamalungelo akho. Emveni kokubana uwaxelelwe ngamalungelo akho, usayine ke ngokubana amalungelo akho uwafundelwe phambi kokubana uyabanjwa. Kodwa ke obona bunzima ndiyafuna ukuyitsho ke msasazi into yobana obona bunzima siye sibufumane singamapolisa kukubana umntu njengoba besenditshilo ndisithi uphantsi kwesityholo, uzawuya ezinkundleni zamatyala kufunyaniswe into yobana uphantsi kwesityholo de uyawuthi uze abe ufumaneka into yobana ulenzile kusenzile isiganeko eso abe uyagwetywa. Kodwa okwangoku asephantsi kokubana enesityholo, kodwa okubalulekileyo into yobana makakhoophareyithe. Okwesibini, awazi amalungelo akhe awafundelweyo ngamapolisa lawo aza kumbamba. Ukanti ke le nto kufuneka umntu aye athi xa ebanjwa abe uba kawafundelwanga amalungelo, uba unelungelo lokubana makakhalaze ngelithi ke khange ndiwafundelwe mna amalungelo am. Le nto ke namapolisa funeka ayazi ubana xa eyobamba umntu, babamba umntu onamalungelo ekufuneka ewazile amalungelo akhe phambi kobana uyathathwa. Kuxa kufikelele kweyiphi imeko xa ubona kukho umntu ekunyanzeleka into yoba makarhuqwe ke ngoku xa ebanjwa? Ndicinga uba msasazi iya kulaa nto yobana funeka ukhoopareyithe. Then ke ngoku funeka ke ngoku amapolisa esebenzise the minimum force efuneka eyenzile kuwe xa ngabana kukho uphikisana phakathi kwenu nobabini. Funeka ke ngoku kube khona laa minimum force isetyenziswayo. Ubuninzi bexesha ke bayakhala abantu ngendlela mhlambi ekuthiwa benze ngayo. I think umsindo uvela xa kuthiwa lala phantsi ngesisu okanye yenza ngohlobo oluthile. Sichazele ngokomthetho xa kuzobanjwa umntu, especially ke kurhoqeleka into yoba unaso nesikhali, kufuneke enze ngoluphi nakhe uhlobo? Uba uyafumanisa msasazi, kwii-instance ezininzi kufuneka amapolisa yenzeka into yobana athi amapolisa kuthiwa ebeyobamba aze adutyulwa okanye aze ahlaselwe. Kungeli xesha ke ngokubana xa ngabana ubanjwa kubekho laa nto yokubana kuthiwe mhlawumbi lala ngaphantsi okanye usetsho ubonakalisa ubana awunazixhobo, laa nto yoba uphakanyisiswe izandla. Kufuneka kaloku awaziwe into yobana apha ezipokothweni zakho kukho ntoni okanye eso sibhamu sakho sikude kangakanani na, mhlawumbi umiswe emotweni, ukwenzela into yobana nawo amapolisa abe akhuselekile. Kuba kaloku xa yokubamba funeka nawo abe ekhuselekile. Kamnandi ke siyayazi into yobana zizinto ezikhoyo, kuthiwe amapolisa athe eyobamba umntu othile waqala wathulula ngembumbulu emapoliseni. Uyayibona, zizinto ezinjalo ke eziye kubangela into yobana
amapolisa azame ngandlela zonke into yobana kule situation siza kuyo asizi kumnandi. Lo mntu kuthiwa unesibhamu okanye unesikhali anaso. Masithi mhlawumbi siya kubantu ekuthiwa nanku umntu bedubula umntu, ngokuqinisekileyo aya phaya esazi into yobana phaya baye emntwini onesibhamu. Kungeli xesha ke ngoku funeka ezame ngandlela zonke into yobana njengobana ezawuya pha azazi uba uya emntwini onesibhamu. Okwesibini, funeka ayazi ke ngoku into yobana phambi kobana ke ngoku bayambamba ekhophareyithile njalo bamfundela amalungelo akhe. Okay, futhi sebexesha abantu basike bafune nokucacisa okanye bachaze into yoba ayindimanga. Ixesha lokuthetha uyalinikwa during ukubanjwa kwakho okanye awulinikwa? Ihamba nalaa cooperation sithetha ngayo into yobana kula malungelo wakho uyatsho into yobana ke ngoku lo mntu wenze le nto ayinguwe, utsho ke ngoku ukuba ngubani, kuba kaloku umkhondo ukhombe kuwe. Sisaze kuwe ke ngoku eyobana ayinguwe izawupruva nokubana wena usebenzisana kanjani namapolisa. Okwesibini, uyakwazi ubana ubanike information uba kuthiwa nguNamhla owenze le nto, kuyiwa kuNamhla lo wenze into. Ukuba ayinguwe ubunabanye abantu, izawuvela kwiziteyitimenti zakho ozawuthi usinikeze emapoliseni. Kapteni, okokugqibela siyivale, ubusowucebisile into yokokuba uluntu malukhophareyithe xa bebanjwa ngamapolisa. Zeziphi ezinye iingcebiso onqwenela into yokokuba ke bazibambe during ukubanjwa komntu? Ezaa ngcebiso zithi umntu makakhophareyithi xa ebanjwa ngamapolisa, kuba kaloku xa kuthiwa ubanjiwe, le nto benditshilo ndithi kusekho isityholo, izawuhamba ityala lakho liye ekhoti. Ayithethi ukuthi kuphela ukubana mawulwe namapolisa into yokokubana xa kuthiwa uyabanjwa, kuba kaloku kuthiwa utyholiwe ngokuba kwenza loo nto. Khawuhambelane nesityholo esi sakho kude kupruveke ipointi yobana kutheni uze kube kuzotyholwa wena, okanye kuphandwe into yobana nyhani nyhani le nto utyholwa ngayo uba uyenzile nyhani, ngokuthi ipruvwe yintoni ziinkundla zamatyala. Kapteni, siyayivala. Ndikhwela ndawoni evenini xa ndityholwa ndizobanjwa? Yile nto ke sineeveni ezineekhenophi. Ukuba ngabana ubanjiwe, laa nto kwakuthiwa zii-pick up kudala, ezaa veni sizinikwayo emapoliseni zezokubana sifake lo mntu utyholwayo ngasemva, angahlali nathi apha ngaphambili. Kuba kaloku ndizawuhlala nawe ngalo mzuzu ndiqhubayo, andiyazi into onondenza yona njengepolisa. Yile nto ke sanikwa iiveni zokubana masifake ngasemva evenini, sisawugqiba sithi make sure into yobana siyitsixile laa veni. Kapteni, siyabulela ngexesha lakho. Ufundise abaphulaphuli ngokuqinisekileyo nabantu apha kwisithili seChris Hani izinto eziliqela bebengazazi. Masibulele ngexesha lakho, ungadinwa naxa sikudinga, sawumane sikrweca. Enkosi kakhulu msasazi, mandibulele nakuwe. Alright, phulaphula ibinguye ke uCaptain Namhla Mdleleni, isithethi sesipolisa apha kwisithili iChris Hani. Namhlanje ke ebefundisa uluntu ngeprocedure xa umuntu ebanjwa ade ayovela nasenkundleni, kananjalo ke ichazela ke nento kokuba athini amalungelo omntu xa ebanjwa okanye during ukubanjwa kwakhe. Masibaleke sekwi-double play yokugqibela, mphulaphuli sawuvala ngala topic yethu. Sibuzile mphulaphuli, ingaba ngamampunge xa kusithiwa iqabane la